songonomma di dok disi ai jadi-jadian da dohita akan atinoppa di bagasan Kristus Yesus asa marulau na denggak kita ayak kaido di pature di batahian asa taparange honi ima sahatna rap mahita mangidogogo siat tuhatta ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon ahopartu hatami amin. Puji Tuhan ta, mari dehita sian buku ede nomor 44 ayat 2 dohot ayat 5. Marlos ni rohasi tutu salut alat nabuju lau magi hutoje patari daun ma lastiran di debata sakak nama patulus puji Yesus Kristus nama nohus kondimunan sian hama goanuran o debata asiroha dumata panihuria saitai tiro alami tu Yesus Kristus anak minang rotu ajamani baik ratua onami tomos gomos baik mahami madalani tunasona satu baru abija. Tahat tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak ko di dongata sapor siau di portibion rap madok mahita au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan namano palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tidubuhon di Simaria nagabi-gabian setot di Parbadia adorang sohabubuan ido tuhatta nama naon nabernit di pangguhuman di Silatus nama tetarpaja lo ibadah di hau pinor silang jala tua tubanotoru duk ditanom namula mangolo di ari patoluhon nama nai tu surgo lau hudul tu siamu di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosadi di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adoksa da huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akka nabadia dohot di hasesa di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu dosogo daging di halak dong mate dohot di hanguluan dasora sudah amin. Tabigima tambahan di titing di huriata di bagasa samigyong. Uriani tuhatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus songon tambahan ting-ting namasa di huriata di mingguta sadarion ima minggu tanggal 24 Desember 2020 minggu Advent napa opaton naparjulu di mingguta sadarion 24 Desember 2020
2 hari dohita ibadah minggu. Ima ibadah pagi masuk pukul 8, jala ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Jala di Bagasan Sadarion Minggu 24 Desember 2020 di Patupa Huriatta do ibadah malam Natal di Huriatta masuk pukul 10 sia WIB tepat. Napa duahon di hari Senin 25 Desember 2020 ima perayaan Natal yang pertama di Patupa Huriatta do 2 hari ibadah. Ima ibadah pagi masuk pukul 8 WIB, jala ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Jala di Patupa di Huriatta ima ulaon nabadia di ibadah dung selesai ibadah minggu siang. Napatuluhon di hari Selasa 26 Desember 2020 yaitu perayaan Natal yang kedua di Patupa Huriatta do sahali ibadah. Ima ibadah siang masuk pukul 10.30 jala berbahasa Batak. Jala disima di Patupa Hud Padidion Nabadia di Huriatta. Napaupaton ibadah sekolah minggu untuk ibadah tanggal 1 Januari 2024 dohot ibadah minggu tanggal 7 Januari 2024 bergabung ma dohot orang tua. Songonima songon tambahan ni ting-ting di Huriatta di Bagasan Minggu Tasaderion lao manomu-nomu jamita marede mahita sian nomor bukende nomor 47 ayat 2 tulu dohot 5. Yang aleton diku sai jakon mapanondangi sayuna male arohamu di ban hamet metonai pagaliona sude simbolis dohodo sape panodang ondo papatarhon nasohe ani irami divaheri sayang oluhon sondang na itu todimi ai doha sonang lagi dinala sego sasude Yesus panondang na umuli na pasona kon rohaki togi kon maton di kumuli tusugo au inganani sai puji omu orisi salele nilele nai. Dameni debatana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna Bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia mo manami do tinanami sudi hitana purison manggo hilas nerohata laus jamita dihita siang ulu onota di kebaktiata di obason di minggu apen na paupaton
di mana tersurat di Yesaya 25 ayat 1 baga-baga hamu mula ni akan nama lua sian Sion marlas ni rohama alongonan do tano bakal-bakal dalam marulu-pulu ma adaran dalam berbunga sungo bunga pacur marbunga situtu mai jala marulu-pulu masa matutu parulu-pulu pun dohot pariayaon hamuliau di Libanon di bagasan di basa-basahut tu si rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron idaun nasidama hamuliaun ni Jahuba hatungamon ni Debatata pargugui hamuma tangan akka nadau jala pahot hamu akapat na teluk-teluk dok kamu matuaka parroha natahuton firma to dimuna munang hamu mabiar idama debatamunai ro martubulhon dohot mamaloson rodi bana tongon paluaho kamu ido sahana dia mau kadongan sapur siaon tataringot ijo, taringot tu situasi keadaan ni bangsoi ditiki pajuun ni si Yesaya nagabe panurirang. Dalam biasana molo di jo panurirang ada situasi kondisi tertentu namaralo silomo roha mata. Dakya di jo panurirang di situasi naswadong krisis alai hal na emergensi taringot tulau ni panurang nubuatan soso-soso luba-luba asamuba roha ni bangsoi molo tabereng di Yesaya sada do dua songonima pangalahu ni bangsoi bangso Israel nama caidau sianadupan itu hatta jala maralo bangulahon naso silomo ni rohani pata jala di patudos diamaka donga sapur siaon pangalahon ni bangsoi jala pangalahon ni bangsoi tetapi diamaka dongan ditoru ni inahan adidok sono ditada jonggido napunai bana jala di boto halode panggagata binai ni tuanna ala yang go Israel dak tumadau jaladang marroha bangsoku soni marwana bangsoi jala sonima dauni arohaon ni bangsoi mangulahon naso silomo ni roha ni tuhata jala didok muse bangsoi mamereng akan najat gabe sitong jalan nasitongi gabe najat hahulomon gabe hatiuron jalan natiuri gabe hahulomon saula nai dia makadongan keadaan ni bangsoi namangulahon naso silomo ni rohani tuhata jala penguasa anda berkuasa na menentuhon hukum pada sati ulo morohana sida taringot tu suap hepeng sisip jala maralo tuaka hati goron jala diula na maralo tulomo niroha nituhata ima keadaan na jalaima situasi jala soal peribadatan tetap merdalan alai rosi Yesaya madokon
Rohatan itu atas tu sisa saya. So tunggabe terlalu bangga bangsa Israel. Na mangulahon taringot tu ibadah-ibadah. Jala taringot tu peleape. Dihagigihon tu hatta. Ay si palecem lip service. Jala seolah-olah. Jati diri nasida. Pencitraan. Seolah-olah beribadah talahi. Alai macaido. Sian lomo ni roha ni tuhata. Jalalau sido pajuun ni sisi saya di omaka donga sapur siaon. Boy taberengi. Didoko ni bana. Marjea mau. Jala tolu hali hata marjea. Marjea mau. Ai par bibir naramun. Jala di tonga-tonga ni bangso naramun. Ima keadaan ni bangsoi, jala ima situasi ni bangsoi, jala di doko ni bana, nabadia do jahuba. Dia maka dong asa persiaon, nian bangsoi, nunga dong identitasna, nunga dong beharga diri, jala nunga melua halahi, jala nunga menetap, memiliki tano ima tano kanan. Alai hatop do bangson berbalik sianadupan nituata. Jala hulaki jomuse manang na pigahali dia makadong asa porsiaon taringot tu pasu-pasu kelanjutan kesinambungan pasu-pasu nanayang leono nituata tergantung tu kesetiaan ni bangso Israel. Bolo setia bangsoi debatape setia do alai molo berbalik bangsoi bangsoi pe berbalik do. Jala salah satu alasan ima keadaanna. Jala satu tikion hampir mayoritas negara-negara nadong di dunia on menggugat keberadaan tanah kanan. Jala di paulaki tu bangso Palestin sahat tu sadarion. Akibatna dampakna sampai sekarang negara Israel masih tetap pertahankan tanah airnya alania karena ketidaksetiaan di bangsa Israel. Tataringoti jo di amaka donga saproso nata pesoni keadaan nata pesoni situasi jala songonima dengga basa ni debata alai holong miroha ni debata sai di permeam-meam bangsa Israel. Kiado di begamu sada cerita taringot tu pangalahon di jolma sahat tu nama tepe ibana nunga dikubur alai tong manipu jalatong margabus jalatong bangulahon dosa. Kiado di begamu cerita soni dia manami do tinanami nunga mate jala nunga dikubur jala nunga ditaruhut tu dian alai satu nama tepe ibana tong mardusa margabus jala mangulahon nasosilomo nirohani tuatan nyamolon mate ma ngaselesai be sudi alayanggon satu nama te tong margabus ibana. Jadi yang go amat tahun dia makadongan sa porsiaon diulaon sehari-hari kurang denggat do pangalahona alai martona ibana tu pinoparna molo marujung ngolukuan non denggabay kamu adatu jala di pesato tu akka pinoparna unang namar miak alai si gagat duhut nata peangsa entok tongdo si gagat duhut alai yang gohita memandang si gagat duhut lubu dohot horbo ai nama tepe adong do tingkatanna dang selesai holan namate apalagi dia lak Batak dagudangan istilah ni namate adong mate ne adong sapar mate hampir mate jala boy do halak Batak mekel sapar mate ima hibakna jala halak madokon taringut ti talak Batak nata pe sapak mudarta ala yang halak Batak tongdo bangulu dang adong halak mangso nasapak mudarna
alai tong mangulu. Jala saha mamuse tunamate bariba. Pesan ni amat tahun, molo mate au dengan baik kamu adat tu. Biasana sama tuna Maria raja, makatai maka raja. Jala di boto ka raja do nasopola taluk amat tahun dingga baino taringo tu ada na. Alai Roma akapino parna didok sonon adong do pesan nina tua-tuon. Ditiki di ngoluna ikut dengan bainon ada na. Jala biasana tonani namate, jala nana yang mate, soi nama argana. Jala didokon na tua-tuon adong do pe harta warisan. Dari tadi kon na tua-tuon jala dung marujung ngoluan non hutaro kami tu dian. Didokon na tua-tuon dikubur dengan dibae potina. Sima harta warisan. Jadi unak pala lomot camu akka raja ni utara raja nami na tua nami taringot tuhami adong do harta warisan na tinadikon ni na tua. Ujunga selesai ma na Maria raja jala saha ma ulaun saur matua jala dingkat dibain ada na saha ma tunanaing mangkararutang martahi ma akapino parna. Dalam masih paingotan ma dipesan nina tua-tuana ayadong dope arta. Nati nadikon nina tua-tuon lausima bain nasida mangkararutang. Jalarak manggali mahalai tu pudi-pudi ni jabui. Aido pesan nina tua-tuana tiki mangulu. Dung digali dapok mapoti jala dibuka ma. Alai di boto hamudo isini potion, adong masurak di si. Omma parpudi sahali hamu, pupao toto, lausima. Satu namate, tong pao totohon, jalatong margabu sibana. Jala itu hatan itu hata dia maka dengan saperseon. Satu ketika, Wahyu 21 ayat 8, yang jahat tetap melakukan jahat. Yang baik tetap melakukan baik. Jaladang adong bedisi. Hari terakhir tentang pertobatan. Nadenggan. Tetap madiula nadenggan. Alai molo parjahat ibana. Tetap madiula parjahat. Gudang do caran itu hatta. Lau paluahon bangso Israel. Jala gudang do napinatupan itu hatta. Tada halongangan. Molo tabadikot di bahasa Indonesia. Perikop jamita, naung tabi kesinakin, merdalan selama di padang gurun, beberapa puluh tahun, 40 tahun, alai pertolongan itu hatta dan luar biasa, alai lupa dohalai, duksaha di tanah kanan, campur tangan itu hatta, jalaiba dosa no balga, dan ulahun di bangsa Israel, dan porsea betu hatta, alai porsea, itu kekuatan nasing. Jala kekuasaan itu hatta luar biasa. Nah menonjol. Dan idokon ni si saya nabadia do anggo Jehovah. Di situasion hatan itu hatta nama dokon jangan takut. Nah tapi di lubaho tu hatta tu bangsa Israel. Adong sadatiki na ikut terbuat kalai molo semuba rohana. Alai molo buba rohana dan jadi pembuangan on. Alai molo semuba rohana terbuang doalahi selama 70 tahun jalaima konsekuensina. Jala situasi pada saat ini adong manang napiga negara bangso nanaing menerang bangso Israel. Jala hatan itu hatanakin unak kamu mabiar. Ya maka dong asa perseaon. Biasa do, hal nalumra do, taringo tu, nama biar. Dia ke situasi keadaan tertentu, taringo tu nama biar. Nakiku dokon manusiawi, jala hal nalumra do, taringo tu nama biar. Alai biasa na jolo mapar biar, napar jolo, urutan na so masuk tu benua gijang. Ima ka jolma, napar biar. Adong dohatan itu hata, jangan takut. Selama
mangulu hita jala hari-hari ta 365 hari natadalani tiap tahun alai Tuhata setiap hari di doko Tuhata jangan takut. Ada 365 kali kata-kata setiap hari Tuhan memberikan kekuatan kepada kita dan selalu mengatakan jangan takut. Alai nakin hal na biasa na lumrado taringot tu na mabiar alai unang gabi pabiarhu. Jalan nama dokon Tuhata, Tuhan tidak pernah mengangkat masalah dan Tuhan tidak pernah menjanjikan tidak ada masalah. Alai hatan itu hata saya dong anakku doho rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Jala di kesetiaan itu hata lausido dipangido bangsa Israel. Bangsa Israel nang pinaluan itu hata jala kekudusan ni kemahakuasaan Tuhan. Tuhan namarhuaso jala segaligus konsekuensi nabadia do Tuhata jala bangsepe naing badia jala naing setia nasida maradopon Tuhata jala biasana ido hal nalumra hal-hal yang serius dipermain-mainkan dan permainan diseriuskan jala di kesetiaan na pinangido ni Tuhata tu bangsa Israel jala nunga tarayahon minggu-minggu apen na pertama, kedua, ketiga dohot na paupaton. Jala kesetiani, kepatutan, kelayakan, semua dia mabangsoi naikon setia diadopan ni Tuhata. Hal na luar biasa na pinangido ni Tuhata tu bangsa Israel dang lubi sian kesetian. Biasanya hal-hal na kesetianon boydo hita secara spontanitas gamblang menjawab adalah biasa soal-soal kesetian. Alai kesetian ni pangido ni Tuhata tu bangsa Israel bukan sekedar baik, sekedar benar, sekedar saleh, sekedar taat dan sekedar memberi. Jala kesetiaan na pinangido ni Tuhata tu bangsa Israel. Nang tuhita sa diri, ganuk na mangito nao, biswadaho ma dirina. Unang ditik Natal, o depe Natal dihita na paling sepi. Biasa na Natal jala minggu-minggu biasa pe, godo garejata. Alaiho na ala niuda pe, ngagudang dang marminggu, dang markurbe ama, dang markurbe parari Kamis, dang markur Pepe, dang markur Naomi. Aliat juga hularak kamu markur, pasti do markur. Unang majo markur na ruastu, mulai hari Minggu satu seterusnya. Pasti do markur. Beta jo, tabereng jo paditata. Songon napa jago-jagohon, bangalarang markur. Naomi pe, sekirana dilarang, unang majo markur. Bahami na yang mati na mahami, janda-janda, lacuboy, markur. Luar biasa dapat ditatahun na. Ape alani udan gerimis pedang, markur. Alania, ay moloro dan por, mabay tonu. Alay moloro gerimis, mabayan, aduinang, mabayan sahid. Gerimis mabay sahid. Alay molopor udan mabayan, tonu. Gudang alasan tertentu. Dalam kisah di hari majol mana paling setia. Na paling setia ditiki tardidi. Jala ditiki malua. Dohot tarpasu-pasu. Ayadong do disi suku-cukun. Suku-cukun ni padita. Jala ikon nalusan ni orang tuana. Tanpa dipandu. Jala dong do respon. Naolo do kami. Dakya na tardidi, dakya na malua, dakya na terpasu-pasu. Molo disukup padita kesetian, alusna mamerek tikima padita nami. Alai secara spontan, naolo do kami. Saya dipergugui, Tuhanima kami. Tong adong alasanna, saya dipergugui, Tuhan
ani. Dia makadongan sa porsiaon, nakin, jala tema ni jamitata, diamu, so dia ma acarata, nama doko tema ni jamita, debata, ro, paluahon, bangsona. Perjanjian lama Tuhan selalu hadir, membela nasib bangsa Israel. Jala 3 kali dihukum Tuhata, alai mula do roha ni Tuhata, mula muse memiliki identitas, mula tu tano kanan. Alai di perjanjian baru, roh Tuhata, paluau kita, dan hola bangsa Israel, generasi iman adalah orang Kristen, jala Tuhan selalu hadir, membela kita, memberi hidup kepada kita, memberi jaminan, memberi harga, dalam memberi keselamatan, saliling nililingna. Ima parroni Tuhata, dan holan na palo kita, tapi jaminan untuk selama-lamanya, bagi setiap orang percaya, Tuhan memegang kendali, jala ima natarayahon. Aladang holan haroro ni Tuhata be. Haroro ni Tuhata, napa 2 lihon, hala Kristen madokon, kedatangan Tuhan yang kedua kali. Alai holan, koreksi dihita, taringot tu paroni Tuhata, jala doonota yang terakhir kali. Molo tarayahon Natal, mau liate, alai nama nomu-nomu, haroro ni Tuhata, na parpudi sahali. Jalan luar biasa dia makadonga sa porsiaon, peranan orang Kristen, na luar biasa, tajaha di Matius 24 ayat 14. Molo saat berita na ulion tuliat portibion Roma ajal ni hasianganon. Peranan orang Kristen menantikan kedatangan Tuhan, menanti-nanti haroro ni Tuhata berperan mempercepat dan memperlambat kedatangan Tuhan. Molo saat berita na ulion tuliat portibion Roma ajal ni hasianganon. Saulang ngay dia makadongan sa porsiaon dang holan na manomu-nomu taringot tu kelahiran Tuhan kedua kali, merayakan pesta Natal, tapi sekaligus menantikan kedatangan Tuhan yang terakhir kali. Debata ro paluahon bangsona, mangaliung ngolu si saliling nililingna, merubah nasibta dari hidup neraka menjadi hidup surgawi, dari perhambaan dimerdekakan sekaligus menjadi ahli waris kerajaan sorga. Saulak ngai dia makadongan ima holong ni rohani Tuhata. Dalam mula seudoko ni holong ni rohani jolma selalu ada persyaratan. Alaing holong ni rohani Tuhata selalu ada kata-kata, meskipun kendatipun sekalipun biar bagaimanapun Tuhan tetap mencintai kita, martangiak kita. Tuhan debatama nami namara bangsa di Banua Gijang mauliate le Tuhan di asli roham. Dio bastiki na nilehomu di hami di daun sadarion. Dalam mauliate le Tuhan diramotiho hami sia nakatiki naung salpu sahatu tikion. Dihoma puji-pujian dalam mauliate le Tuhan. Asangapun hamuliaon do puji-pujian madiho. Ro disaliling nililing na. Mauliate marohanami diho alani asini roham. Dot holong ni roham. Disuruh hodo anakmu nasasadai. Asamalua na ginonggomamu siad dosa nabi. Namaras ni roha do hamin waing di bagasan hasirepun ni roha. Marningot haroro ni anakmu. Dohot hapapatarnai tuliat purtibion. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatana mangului, punyuji maho, ala nias ni roham, ala dipatupaho dirim, gabe saur, kotu kami jolma, na leaon, asa mangulu akan na pinilikmu, siya dosa na bibit. Marlas ni rohado hami nuang jala mauliate rohanami, marningot haroro, mangibati hami, saya topok mahuriam jala pature mai baheni nganamu bongoti marohanami
parbadiai jalapatiuru masaluna marhite-hite sodang ni barita nauli asahubas sami paimaon ari harorom nasangapi saya pasu-pasu mana manggunggomi hami do salut raja ni halak Kristen saya sodangi jala pasu-pasu ma saluhut padita guru huria situai panggilis Bible Pro sude prahalado dotakan dapat reon namar sait asa margogo nasida mangaradoti huriam saya sungguli mahami Tuhamu bau ni rohana tutu apuli maakana marsak urupi mana tergugut dohot namar sait sapatiur lakanami laumate asa torang rohanami manopo tasunangan saya topok madongan nami nadi kakulumun pabicar mabarita naulitu nasida asalam tabba akana prosea doho napasanga poko diari harorom nasangapi. Amin. Mari dehita. Una natina mangonai Damedot hati uron Turo hamanotong roh Hoti rohatoguon Salam tutabadado Rapon Jesus parangehon Sasudeulah mi Pos roham tuatalehon Rohanai barui Janatan itu hatam makubasita pasahatu peliata las madok mauliate pesalmi 50 esa pelopat pelihom matu debata malation jalagarari ma akka bagabagami kunatu mibul. Amin.
tatangnya koma piliata ale di batama nami na di banwagi jang odo haroroan salusi dengan dalam mualina solibasa na malutu sebab kami masih analom itu kami pilihan nami tu walau tengah dong tara sebab kami tu nasihat tengah medu jalo kami ayah mahami bana talok kami manangat asimaroham jalo mapilihan nami om gabe na utus di julum pasu-pasu tara moti sau pakai kami pilihan pati puluh na rajamu di tengah-tengah negeri amdo Wahai marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami gudang ni selelom midi kami dalam gir-gir kami mandam muliat itu oh marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sombamani mani hora tubuon Hosibo adame tu potibion Sai pasahon maturo anamion Dame mi o Jesus Hasanga polire bata Dame mani solma Las ni rohani de mata hajo maon buse Aliamanami na di banwa gijang sa pinarbadia magwar mo sa Roma rajaw mo sa samalomani roham di banutong son na di banwa gijang Aliamatuhami sidaro ng luwas siya pari sama dosa namin sa panasa namin di dosa na mardosa to Una kami to giyo tu pangjunan palua mahami siya pangago Ay ho donamuna pasu-pasu siya tuatay jala mula mahamu asan dami do pasu-pasu jala diramoti de batama sodakon tuan de batama winatom jala simarohana dido pakon tuan de batama winatom jala di pasar homadamena tuganup to di munabi Amin Selamat Advent, selamat menjelang Natal dan selamat menyongsong tahun baru. Shalom, Horas.